Dica, dica! Questa machina a che ora parte? U tiempu ca si inchi i sunzi e partiemu, a s'acchiana ca lei è u primu! Signor autista! Mi dica! Senta! Dica! Questa linea che fermate fa? Questa linea effettua le seguenti fermate: Commissariato Politeama, Questura Centrale, Tribunale, Carcere e adesso anche Aula Bunker. Chi fa, acchiana? No, grazie, ma la fazzu a piedi, ma chi cos'è, squadra catturante? Bussola, bussola, per favore! Aiuto! Aiuto chi? Aiuto! Ma aiuto chi? M'arrubbanu u burzinu! Ma chi sta dicennu, signora? M'arrubbanu u burzinu, stava jennu o mircatu pi fari a spisa e m'arrubbanu u burzinu! Signora, non dica fesserie, signora! Me maritu m'ammazza a bastonate, m'arrubbanu u burzinu, a spisa di picciriddi, stava jennu a fari... Signora, non faccia la squisita, signora! Le quaranate m'acchiananu! Signora! All'altra m'arrubbanu u burzinu! Signora! M'arrubbanu u burzinu! Signora, chiedo scusa, ma lei stu burzinu dunni ci l'aveva misu? Ccà, mmenzu u piattu! E lei non si ne addunò quannu u latru ci misi i manu ddà mmenzu, in mezzo alle mentoline? Certu, sulu ca mi pareva ca stu cristianu aveva intenzione serie. Bussola, ca c'è confusione! È una vergogna, carissimo amico! Basta! Uno la mattina scende da casa, va all'edicola, s'accatta un giornale e che cosa legge? Che cosa legge? Inseguimenti di polizia, sparatorie a Vucciria, scippi ai Quattru Canti, posti blocco a via Dante, hashish, marijuana, cocaina, eroina, prosciutto cotto, prosciutto crudo, basta! Basta! Che sia chiaro una volta e per sempre, però! Noi due, con il nemico, non scenderemo mai a patti! Ma a Messina sì! Che bellu tram elettricu ca luci comu l'oru, cu quattru surdiciddi marina romagnuolu. Che bellu tram elettricu ca luci comu a sita, cu quattru surdiciddi marina è favorita. Ora ca don Gaspanu si fici quasi zitu, cerca di fari mbrugghi pi ghiricci pulitu. Iddu ci è con friscu, idda lu senti allura, lassa li cosi in 13 e ci affaccia di primura. Rosa! Gaspanu! Scendi subito! No, no, non posso scendere! Non ti fare pregare, Rosa! Dai, che abbiamo il puntamento! Gaspanu, ti ho detto che non posso scendere! Rosetta, guarda che c'ho le quaranate! Gaspanu! Dimmi! Mio padre m'attaccò nno lettu! Non voglio sentire ragione, scendi subito, sto capiamo! Ti ho detto che non posso scendere! Rosetta, acchianu io, scendi! Non posso scendere! Ti do un bello mevoso! Sì, come l'autra vota che mi dai stu bollito, no! Scendi! Oggi cose di carne non ne possiamo fare! Ma che stai dicendo? Perché? Perché c'ho le dimostrazioni! Che bellu tram elettricu ca luci comu l'oru, cu quattru surdiciddi marina romagnuolu. Si misiru 'n carrozza pi pariri cchiù beddi, u zitu si li porta a manciari i vasteddi. Manciannu, manciannu, s'asciuca la sarbietta, iti a pigghiari u zitu senza un sordu nta sacchetta. Si gira, si firria, fa finta di scanciari, e li vasteddi a soggira ci attocca di pagari. Cara Rosa, la prossima volta ti porterò in un ristorante dove si mangia alla carta. Che bella, alla francese! Sì, alla francese, alla carta! A cui sa carta cchiù ta mancia e l'autra restano digiuni! Hai visto, figghia mia? Io te l'ho detto sempre, lo zito che avevi prima era un signore. S'arricugghieva chi manu chini e tuppuliava sempri chi pieri. Non stu pezzu di fangu chi ti pigghiasti ora! Che bellu tram elettricu ca luci comu l'oru, cu quattru surdiciddi marina romagnuolu. Che bellu tram elettricu ca luci comu a sita, cu quattru surdiciddi marina è favorita, cu quattru surdiciddi marina è favorita. La fanghitudine non ha confini e mancu livelli sociali!